Yog hais tias muaj ib hnub twg es koj tuaj tshawb pom kuv cov lug no no ces thov ua siab ntev muab koj lub sij hawm ib qho me me es los mloog kom tag kuv cov lug no, vim tias kuv yuav sau cia tag nrho txhua yam ntawm wb txoj kev sib hlub, txoj kev mob kev nco, tus neeg kuv hlub. Yog tias koj mloog tag lawm no, thov tsis txhob quaj txhob nco kuv lawm os nawb. Tus neeg uas koj ib txwm hlub thiab tshua puag thaum ub ces xav hais tias nws twb tuag lawm os mog. Nkauj Hmoob tus neeg kuv hlub, ua cas yus los ua ib zaug neej nyob es nws tsis zoo li lub hnub thiab lub hli os? Lub hnub txawj poob tiam sis kaj ntug ces nws twb yuav rov qab tuaj. Hnub no lub hnub tuaj ces wb txoj kev hlub yuav ploj mus, tsis muaj hnub rov qab lawm os. Nkauj Hmoob a, tiam no kuv tsis muaj txoj hmoo es thiaj tsis tau los hlub thiab koom ib lub neej nrog koj. Kuv mam nco ntsoov cim koj es mus thov daim ntawv tshiab kom zoo zoo. Lwm tiam yog muaj tiag kuv mam rov qab los hlub koj dua. Ho yog hais tias lwm tiam es tsis muaj li siab xav lawm no ces ntshe wb yuav sib ncaim txij hnub no mus tsis muaj hnub sib ntsib ntxiv li lawm os tus neeg kuv hlub. Cov lus no yog kuv hais ua zaum kawg ntawm wb txoj kev sib hlub lawm xwb os nawb. Txij hnub no mus ces koj yuav tsis hnov kuv lub suab seev txog koj lub npe li lawm os tus neeg kuv hlub. Es kav tsij rau rau siab mus ua koj lub neej kom zoo zoo, tsis txhob xav txog kuv luag thiaj hlub koj. Ua nkauj nraug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog tias leej twg txoj kev hlub tau plam lawm ces nws yuav yog ib txoj kev mob kev nco los rau tus ntawd os. Kuv me nkauj Hmoob a, tus dej tawm ntws mus twb tsis txawj kawg, tab sis ua li cas wb txoj kev hlub es nws txawj pib los nim txawj xaus, txoj kev mob kev nco nws yuav tawm tuaj. Ua li cas txhua niaj txhua zaug nim yog luag xwb, es zaum no yuav yog wb lawm tiag tiag os tus neeg kuv hlub. Txhua zaug kuv ncaim koj mus kawm, es ntawm koj ne puas nco kuv thiab os? Puas nco thaj chaw uas wb nyob thiab cov lus uas wb tau hais? Lub suab luag thaum ntsib, lub suab quaj thaum ncaim. Ua cas lub hnub twb txawj ploj los nim txawj tawm, ho wb txoj kev hlub ploj mus es nim tsis muaj ntxiv lawm os? Lub hnub txawj tawm los twb nim txawj ploj, ua li cas wb txoj kev mob kev nco nws txawj pib los nim tsis txawj xaus? Lub hnub tawm tuaj ces me kab me noog nim ya ua npoj ntwg, ya lub roob mus dhau lub hav, ho kuv ces nim nyob nrog lub kua muag thiab txoj kev xav. Txij li thaum wb sib ncaim mus tas li no, koj nyob zoo li cas lawm xwb os tus neeg kuv hlub? Ua cas kuv yuav nco koj ua luaj, muab koj daim duab los saib thaum twg ces ua rau kuv lub kua muag poob ntwg tsis to. Rov qab nco txog koj lub suab luag thiab lo lus uas wb tau hais cia xwb os. Wb sib ncaim tsis yog tim kuv, nws tsis yog vim koj, tab sis nws yog vim wb txoj hmoo thiab daim ntawv los tsis sib.